All right. Hi, good evening, everyone. So I am going live again. This live stream was not announced beforehand, so I don't know if anybody's actually going to watch this. But the reason why I am doing this today right now is I just wanted to record something for my patients or colleague to see me explaining what orofacial pain and oral medicine are. さあ、これはライブ配信一応してるんですけれども、事前に通知とかしてないんで何人の方がねご覧になるかよくわからないですけれども、この動画は一応録画をしてそれで患者さんに対してあるいは同僚とかその他、歯科医師医療関係者に対して口腔顔面痛と口腔内科が何なのかという動画を記録しておこうかなと思って、録画をしています。ついでだからライブ配信もしてしまおうかなと思ってこんな形で流してるんですが、本当に思いつきだったんで、なんかね普通にこれポロシャツだったりとか、なんだったらねこれ立ち上がったりすると下短パンだったりするんでね、ちょっと見苦しいものをお見せするわけにはいかないなと思って、こんな形で椅子でねもうザ・リモートみたいな感じでもう上半身だけ一応白衣を着ております。下はポロシャツでね、なんかちょっとカジュアルなのは突っ込まないでいただければ。これまたねなんか適当にトリミングして何かに使えるかなと思って一応これを録画しております。Well, what I was just saying in Japanese is that I wasn't thinking of live streaming this and just record it for my later use to post it online to let patients or my colleagues watch what orofacial pain and oral medicine are. But so, I'm wearing a polo shirt underneath my white coat, and the reason why I'm taking from my belly and above is because I'm wearing shorts. All right, so this is the remote, the recording type of thing what I'm doing right now. But I am going to casually talk about what orofacial pain and oral medicine are. Fortunately, just for the recording, I have another camera set right next to my phone, which I am using for live stream. But for my video camera, my chest and above is probably being recorded. All right, so let's see. Well, I would like to start with oral medicine, because orofacial pain, I do talk about it a lot, and I thought many people are familiar by now what orofacial pain is. まずは口腔内科の分野から話していこうと思うんですが、よくね口腔顔面痛については私日本国内ではね講演とかさせていただいているので、そろそろねこれどんなものなのかっていうのは聞いたことあるよっていう方が増えてたら嬉しいなと思って、口腔内科のテーマってねあんまり講演していないかなと思ったので、それについてまずお話をしていきたいと思います。Alright, so what is oral medicine?Oral medicine is one specialty of dentistry, which has been recognized by ADA last year. It is now officially one of the dental specialty recognized by ADA. So it is treated as the same as, like, say, periodontist, endodontist, prosthodontist, orthodontist, oral surgeons. So just like those specialty, oral medicine is another specialist. Now, orofacial pain is the same too. Orofacial pain and oral medicine both had been around for many, many years, more than 50 years I'd say, but the association of American Academy of Orofacial Pain, American Academy of Oral Medicine, they both had been trying and applying to be recognized as an official ADA accredited dental specialty. ADA stands for American Dental Association, by the way. But for a long time it had been rejected, and probably because of a lot of political issues and
I don't know many things in detail, but it took many, many years, and finally, it is now a recognized specialty. まず口腔顔面痛口腔内科両方ともですね、これはアメリカの歯科医師会 ADA の公認の歯科専門分野になります。なので今では歯内療法であるとか歯科補鉄、歯科矯正、歯科口腔外科、そういった分野と同等の扱いになっています。といってもこれが ADA の公認のスペシャリティ、つまり専門分野となったのは本当に去年2020年の話なんです。アメリカ米国口腔顔面痛学会や米国口腔内科学会、この2つとももう本当に50年以上、おそらく50年以上だとは思うんですけれども、アメリカには存在していて、ただその長年一応この学会がちゃんと公認の歯科分野となるためにいろいろね尽力をしていたんですが、長年これがreject、つまり否決されて、なかなかそれが公認の専門分野とならなかったのが実情です。これは政治的問題であるとかいろんな兼ね合いがあったのだとは思いますが、詳しくは私は存じ上げないんですけれども、今はですね、口腔顔面痛口腔内科両方ともアメリカ歯科医師会公認の歯科専門分野の一つとなっています。The reason why there is a specialty is because there is something special about it. It is different from a general dentistry, obviously, and the specialists in orofacial pain and oral medicine, they know what other dentists don't know. They have been trained in a field which other specialists or other dentists have never trained in. So that's what makes these specialty or fields special, I think. この歯科分野で専門分野となるのはどういう意味かというと、もう簡単に言うと他の歯科医師あるいは他の専門分野の医師、歯科医師が知らないことを知っている。そういった分野で他のドクターたちはトレーニングを受けていない、教育を受けていない。だけれどもこの専門医というのはその特殊な分野においてある程度一定の臨床経験と知識を兼ね備えていますよというふうに認定されたのが専門医になるんですが、それがね一番ざっくりと考えてやはり大きな違いだと思います。一応今これライブストリームで流しているんですけれども、もちろんこんな時間だっていうことと、それから告知もしていないので多くの人が見るようなものではないと思うんですけれども、ただ一応ねライブ配信しているので何か質問とか打ち込んでいただいたら、もし可能であれば答えたりできたらなというふうにも思っています。Okay, so going back to oral medicine. What is oral medicine? Oral medicine is a field which lies in a cross-section of dentistry and medicine. So sometimes if you talk about dentists, their knowledge and training may be very, very limited to, not in a bad way, but it's very limited to a disease which is related to dental or periodontal infection. Or it could be a trauma, implant, orthodontics, things like that. But mostly they are, most of the disease which involves dentists are cavities or caries or periodontitis or gum disease. So if a patient has a special conditions like systemic condition can appear as part of a systemic condition can appear in an oral cavity as one of the symptoms of the systemic disease, like autoimmune disease. Let's say lichen planus, pemphigus, pemphigoid. Those conditions are commonly seen in dermatological disorders, autoimmune disorders. But mouth is also a part of your body. So
why can't it present in oral cavity too, right? But unfortunately, doctors, like physicians or dermatologists, do have a lot of knowledge, training in the body, but not much in the oral cavity. So sometimes they rely on dentists for, let's say, differentiating these blisters or sloughing of the mucosa to a, they send them to a dentist. Then dentists will try to distinguish, okay, this is not a pemphigus, pemphigoid, but this could be from periodontal disease, or let's say periodontal disease. No, this is not a periodontal disease, and it could be a part of pemphigus, pemphigoid. But not all dentists know much about pemphigus, pemphigoid, lichen planus, those vesculobulous conditions. So it makes hard for both doctors, physicians, and dentists to work together. Now, oral medicine specialists are trained in many very broad field of medicine and dentistry. So it makes oral medicine specialists easier to communicate with dermatologists and work together. Like oral medicine specialists will take care of a change or disease in the oral cavity, and dermatologists can also focus on the disease happening outside of the oral cavity. And sometimes medication targeting a lesion of the entire body may not work as well as it should for the disease or condition in the mouth. So those are the times when oral medicine specialists come in handy. We know exactly what to do. まず口腔内科ですけれども、口腔内科というのはよく歯科と医科の交差点にいるなんてね、言われたりします。どういう意味かというと、歯科というとどうしてもね、多くの疾患っていうのは右食、虫歯とか、それから歯周病、そういったものになってしまいます。他にもちろん外傷とか矯正とか、それから口腔外科関連の疾患であるとか、その他の疾患ももちろんあるんですけれども、大体ね、この歯科の二大疾患っていうと右食と歯周病になってくるんですね。そこで例えば口っていうのも全身の一部なんですね。そうすると例えば扁平体腺、これから転胞層、類転胞層、そういった自己免疫疾患に分類されるような疾患ですけれども、これは一般的には全身に起こってくるんですが、皮膚科の、ね、先生とかがよく担当医になったりします。あと膠原病内科とかね、いろんな先生がコラボレーションしたりすることもあるんですが、そういった先生たちも以下の先生はあんまりね、口の中の変化についての知識があんま得意でなかったりする方はもちろんいらっしゃいます。そうするとこれって歯周病から起こってくる変化なのか、それともじゃあ実際に転胞層とかね、類転胞層、その皮膚系のやつが関与しているのか、あるいは扁平体腺みたいなものなのか、そういうのを鑑別するというのが難しくなってしまうので、そうするとお医者さんたちが歯医者さんに依頼をするんですね。つまりこれはもしかしてこれは歯周病なんですか、それとも違うんですか、そういったものを鑑別するためにお医者さんから歯医者さんに、ね、依頼が来ることもあるんですが、ただ難しいのは歯医者さん自身もね、やっぱりしっかりとした知識がないとその鑑別にどうしても手こずってしまうことがあります。いやこれは確かに歯周病っぽいですね、いやでも転胞層って言われるとそうかもしれないなとか、じゃあそれを見分けたりするときにやはり力を発揮するのが口腔内科の専門医になってきます。口腔内科の専門医はもちろん歯科の疾患もそうですし、その他全身性の疾患に関しての知識もこれすごくね深く勉強させられるんですね。治療するというよりかはお医者さんたちとコラボレーション、つまり協力をして疾患の治療に当たるためになります。例えばね、転胞層、類転胞層、お薬がお医者さんから出て、で皮膚の方が良くなったと。ただね、口の中の変化ってまだ良くなってないな。それ
ことって結構よくあるんですよ。そうするとじゃあどうしようかねっていうところで口腔内科の専門医がそれは最も得意とするところで、じゃあ今以下からこういったお薬が出てるんだったら口の中の変化に関してはちょっとこれを追加しましょうとか、食事の時にこう気をつけましょうとか、いろんなアドバイスをすることができる。それはなぜかというと両方の、知識をしっかりと持ち合わせているからになります。To become a specialist in oral medicine, it is quite challenging, of course, in the U.S. First, you have to graduate from CODA accredited facility, like university programs and things like that. Then, after you graduate, you are to take 2 tests, one written exam and one oral exam. Now, these exams are quite challenging, actually. The reason why I say it's challenging is because it covers a wide variety of knowledge is covered within the exam. They are separated into 6 categories, and those 6 categories are 1, oral pathology, 2, oral radiology, and 3, special care dentistry, 4, orofacial pain. Orofacial pain is also included. And 5 is pharmacology. And 6 is, oral medicine as in clinical oral medicine, little outside of oral pathology, but the management of mucosal or systemic disease through our approach. So these 6 tests are separated into like different booklets, and you have to pass all 6 sessions or 6 tests in order to pass the written exam, and also for the oral exam. The oral exam is also very challenging. The specialists in each area will wait for you in a different room, and you are to go inside of each room, and they will challenge you with questions and cases, and you have to support your knowledge and clinical experience that you are competent to be accredited as a specialist. So it covers very wide variety of knowledge, and that's why I think it is very challenging to become a specialist. 口腔内科の専門医になるのはこれ結構大変なんですよ。まずアメリカでそのCODAという、承認機関に承認されているところでトレーニングを受けてそれを卒業しなきゃいけないというのが一つなんですけれども、それが終わってからは今度はパート A、パート B といって、筆記のテストとそれから口頭試問を受ける必要があります。で、筆記の試験も口頭試問も両方とも6つのセクションに分かれてるんですね。このセクションは先ほど英語で言ったのが口腔病理学、それから歯科放射線学、それから口腔顔面痛、それから有病者歯科学ですね、それからこれ口腔内科学、クリニカルアスペクトなので、疾患の診断やマネージメントがメインになってくるんですけれども、それから薬理学、やっぱお薬ねいっぱい使うんでそういったことを知らなくてはいけないんですが、それぞれの専門的な試験を全部通過しないとパート A 筆記を合格できなくて、しかも口頭試問っていうのはそれぞれの分野のスペシャリストたちが部屋に座っていてですね、で我々試験を受ける側はそれぞれの部屋を回って、でこの口頭試問でじゃあ質問であるとかその症例はこれはどうですか、そういった質問を矢継ぎ早にどんどんされて、専門医になるべくその力と知識を兼ね備えているかというのを試されるのが試験になります。これ結構大変です。これを合格してようやく口腔内科の専門医になるんですが、やはりそれだけの分野のところをそれぞれ深く学んでいるので、口腔病理とか歯科放射線学、これすごく大切な分野なんですけれども、結構診断学って臨床では
軽視されてしまったりするのがね、こう納得いかないところなんですが、でもこれをよりね臨床に即した形で学ばされるのが口腔内科の専門医でもあると思います。もちろん口腔病理、それから放射線のね専門の先生方とこうコラボレーションをして診断治療に当たっていくというスタンスは言うまでもないんですけれども、それが大切なところだと思います。Oral medicine, the difference between oral medicine specialists and oral surgeons. I want to talk about that because we do quite overlap in what we do. We diagnose a lot of mucosal disease, any intrabony pathology, anything that is not cavity or periodontitis or gum disease is going to be sent to either oral surgeon or oral medicine specialist. Now, oral surgeons are, of course, surgeons. They do surgery. But because oral medicine was not as common as it is today, in the past, so these cases were often sent to oral surgeons. So oral surgeons had to, study more and gain further knowledge to be able to diagnose and manage those patients. But a lot of conditions seen in oral medicine specialty does not involve surgery. So it's not surgery that we do, oral medicine. Like, let's say pemphigus pemphigoid, it is characterized by the blistering of the skin or mucosa. And it is quite painful and really tough to manage. But this cannot be treated by surgery. So what we do is we prescribe medications, ointment, to be able to manage these blisters and try to control the frequency of these blisterings from happening. You can't, trim away all your skin and mucosa and, fill in with the new ones. You can't do that, right? But surgery is you go in, you put your hands on a patient, you cut, take out, and paste new one. That's surgery. Like wisdom tooth extraction, you cut gum, you drill bone, and then separate teeth, then take them out. That's surgery. Fillings are also surgery too. So what you are doing is you are trimming away or drilling out the infected part of your tooth and filling it with a replacement. So that's another surgery. But oral medicine, you can't do that. One of the common conditions we see is xerostomia or hyposalivation. So it's a dryness of the mouth. Again, when your mouth is dry, you can't take your mouth and replace it with the new one, which is healthier, fresher, cleaner. You can't do that, right? So what we do is oral medicine specialists know how to manage these conditions, not surgically treat them. Oral surgeons, of course, they should be good at surgery. So, their hands, coordination, their clinical judgment, where to cut and how to suture, those are the most important aspect of the surgeons, I believe. But for oral medicine, it's not about our hand skills. It's about knowing how many different conditions can cause one symptom. Well, we call that a differential diagnosis, but the number of disease or conditions you can come up with, it will determine how good you are. Because if you don't know about a disease, then there is no way you can diagnose it, right? What you don't know, your eyes can't see. That's what I always tell in a lecture, but knowing is learning and studying and knowing it's out there and knowing what
can happen. Knowing how to manage and actually being able to manage will be the important clinical skill of the oral medicine specialist. 口腔内科というのは、内科の、対極でいうと外科なんで、よくね比較をされたりするんですけれども、実際ね口腔内科と外科ってやることをねとってもオーバーラップすることが多いです。しかしこれは実はね違うことなんですよ。口腔外科というのはもちろん外科的処置をする分野になります。口腔内科というのは外科的処置ではない。ただですね、昔はこの口腔内科っていう分野、特に日本ではあんまりポピュラーではなかったです。なので虫歯とか歯周病以外のものってもう全部ひっくるめて口腔外科に送ってお願いしますってやっていたりするんです。なので口腔外科の先生たちは仕方がないからじゃあそういったところも学ばなきゃいけないのかなということで、もちろん口腔外科の先生で粘膜疾患とかそういった全身疾患の一症状としての口腔症状とかそういったものの治療マネジメントに長けている先生方も多くいらっしゃいます。しかし厳密に言うと外科っていうのは悪くなったところを開いてくっつけてあるいは切って取ってでそれで新しいもので埋めて塞ぐ、これがざっくり言うと外科なんですよ。虫歯の治療っていうのもこれ外科的処置になります。虫歯菌が感染した歯っていうのを削り取ってでそれでまた別のもので埋めてあげるっていうのがこれが右食の治療、虫歯の治療になるんですが、これも言ってみれば外科処置の一つですね。ただ口腔内科っていうのは違うんです。これら例えばさっき言った扁平体線とかそれから天包層、類天包層っていうのは全身にねマメとか皮膚がね剥がれ落ちてしまうとってもね辛いマネジメントの難しい疾患なんですけれども、そういった病気をねじゃあ皮膚全部一回ひっぺがして新しいものくっつけましょうっていうふうには当然ならないんですよね。これは何でかっていうとこれはもう外科的処置で対応できるものじゃない内科的マネジメントが必要になってくる疾患だからになります。なので口腔内科の専門医というのはどうしても外科処置、もちろん生検とかね組織を取ったりする小外科の処置はすることはあるんですけれども、外科の先生たちはやっぱ腕がいいのが命ですよね。しっかりと見える、しっかりと判断ができてそれを正確に切り取ってさらにはきれいに治すことができる、これがいい外科医だと思います。しかしいい内科医というのはじゃあ口の中が腫れている、その腫れている原因がいくつ可能性が、ね、いくつ思い浮かべられるかというのがいい内科医のまずは試されるところであります。もちろんそれに対して疾患を知っている、マネジメントの方法を知っている、それを実際にできるというところまでをひっくるめて専門医になるんですけれども、やっぱねいろんな疾患に対して知識があるっていうのはもうこれが必須の要件になります。同じ腫れるという症状に対しても実はねもう本当に100、200の疾患が腫れるという症状を作るかもしれません。しかしそのうちの一つしか知らなければ残りのね99個199とかそれをね見落としてしまうことになるんです。知らないことはね目に見えないっていうのをよく講演とかでねお話をするんですけれども、知識を持ってそれをまずは診断をする、そしてそれに対するマネジメントを実際に行えるというふうになるのが口腔内科の専門分野の肝になってくると思います。以上これ口腔内科というのは知識としては口腔病理学、歯科放射線学、薬理有病者歯科、そしてそれで口腔顔面痛、それから口腔内科の分野をカバーする分野になるんですけれども、今まで口腔外科の先生が仕方がなく対応していたところは実は口腔内科の分野が多く含まれていたりします。ぜひ外科的なものじゃないな、これなんか全身疾患の一症状じゃないか、あるいはねこれ切って貼ってそういったものじゃないなという疾患を疑うようなケースがあれば、これは歯科医師から口腔内科の専門の先生にご依頼をいただいてもいいですし、あるいは患者さんが口腔内科の専門の先生をお探しいただいても良いと思います。Now moving on to orofacial pain.
orofacial pain is somewhat more popular, I'd say, compared to oral medicine. I'm sorry for all the oral medicine specialists out there. The reason why I say this is when I go to AAOP, American Academy of Orofacial Pain, there's always much more participants in orofacial pain meeting. That could be a good part and also a bad part for both orofacial pain and oral medicine. But oral medicine specialists tend to try to hold the community a little smaller than it should. That's my personal opinion. So, people may have different opinion about it, but that's what I see when I attend both orofacial pain and oral medicine meetings. Anyways, so orofacial pain is, simply put, it is a pain clinic of the head and neck and above. So, it could be your oral pain, or it could be your mid-facial pain, eye region pain, or even headache will be covered in a field of orofacial pain. Of course, some conditions we coordinate, work together with physicians like neurologists, neurosurgeons, or orthopedics, a lot of different specialties. But any pain from your neck and above, we do learn about it, study about it too. Now, orofacial pain, commonly seen conditions in orofacial pain is 1, temporomandibular disorders, TMDs, or a problem in your jaw joint. It could be your jaw joint, a tendon or a ligament, or cartilage, joint as in like bone, cartilage, tendon, and also muscles. So any problems in a jaw area is a part of the specialty of orofacial pain. Now, other conditions in the oral cavity could be a burning mouth syndrome. It could be like a burning sensation, pain in the mouth. It could be trigeminal neuralgia, electric shock-like pain that happens spontaneously, lasts for 10-20 seconds and goes away. That's another condition. And it could be like a neuropathy, postherpetic neuralgia, like nerve pains, which is different from dental, tooth pain or gum pain. Those are the field covered in orofacial pain. Now, when I say orofacial pain, many people do think about like rare conditions, like, as I said, like trigeminal neuralgia. It's not that rare, but relatively rare compared to cavities or gum disease, and like other nerve pains like peripheral neuropathy and things like that. But actually, a pain that remains after you get a root canal, that could be part of the peripheral neuropathy, which is quite common. Now, people, about 5% of people will still experience some kind of discomfort or pain after a root canal. So, 5% of all root canal, then, it's not that rare actually. And, those conditions may be well managed if you go see a orofacial pain specialist. Other conditions like you extract a tooth and, you think your denture is not fitting. You go to a dentist and you get the denture fixed, but it's still it's uncomfortable or painful. And you go back to the dentist, they check again, and they will tell you, well, there's no wrong with the denture. Same with the root canal, there's no wrong with the tooth. And dentists may even think, well, it could be your mental issue or a psychological issue, unfortunately. But that's not always the case. It could be a dysfunction of a nerve fibers, sensory nerves, like, nerves which is responsible for receiving like touch or pressure, heat or cold. Even if you remove the nerve inside of your tooth, there is still a nerve fiber around the tooth and the bone and the gum. So, it doesn't mean you are removing all the nerves related to tooth.
So that's why even after root canal, sometimes patients may experience pain. 口腔顔面痛っていうのは簡単に言うとね、首から上のペインクリニックのようなもので、専門医を取得するまでには実際に頭痛であるとか、それからそれからね、口腔粘膜はもちろんの頃頭痛とか目とか、それから顔面部とか、本当に首から上の痛みに関しては全般的に学びます。もちろん治療に際しては、例えば神経内科とか脳神経外科とか、他のね専門分野の先生と一緒にマネジメントを行うことも少なくはないですけれども、やはりそういった診断、鑑別診断のために、いやなんかね、歯が痛いと頭も痛くなるんだよね、これって歯の痛みなの、頭痛なのとか、あるいは噛むと痛い、でも体調がいい時は楽とか、なんかね普段は大丈夫だけど風邪ひいた時って歯が痛くなるよねとか、なんかねそういったこれって何って思われて、歯医者さんに聞いてもあんまりよくねすっきりとした回答が返ってこないようなものは、大体ね口腔顔面痛を専門とする先生にお話をいただくとすっきりする回答が返ってくると思います。口腔顔面痛の守備範囲、専門範囲というと顎関節症なんていうのも入りますね。顎関節、関節を構成する骨とか軟骨、そして靭帯、筋肉、そのどこかにね痛みの原因があるものをこれ顎関節症と言いますが、これも口腔顔面痛の専門医が得意とするところですし、それからもちろんね三叉神経痛とか神経障害性疼痛とか、そういったところになります。あと睡眠時無呼吸症とかね、マウスピースを使った治療が関与するものも口腔顔面痛の専門医の得意とする部分でもあったりします。この口腔顔面痛というふうに言うと、結構ね稀な疾患を想像する方って多いんですよ。三叉神経痛とかね、神経障害性疼痛とか、あるいはなんかね心因性の痛みとか、なんかちょっと変な痛みなんでしょって想像する方もいらっしゃるんですけれども、実はそうでもなくですね、例えば歯の神経を取りましょう、歯の根の治療をしましょうなんて言って神経を取ってもらうと、その取った後にも違和感とか痛みを感じる方がだいたい 5% ほどいらっしゃいます。そうするとね、これ決して少ないものじゃないなっていうのがなんか数字からね分かってくれるのではないかなとも思います。もちろんその 5% がみんな治療が必要なほどひどい症状というわけではないので、臨床的に歯医者さんたちが経験すると、いやもっと少ないんじゃないのって思うかもしれないんですけれども、実際に歯叩いてみると、他の歯よりもちょっとなんかまだ違和感が残るなとか、そういった症状も含めるとね 5% そんなにね少なくないと思います。じゃあこれなんで起こってくるのっていうと、歯の根の中の神経をね取ったからといって歯根膜とか骨とか歯茎とかそういったところの神経を取ったわけじゃないので、これは痛みがね残ってても全然不思議じゃなかったりするんですよ。なのでそういったところもねしっかりと考えて、でそれ患者さんの質問があったら回答もできるし、必要があればマネジメントを行うこともできるのが口腔顔面痛の範疇になります。痛みの原因っていうのは一つではないことって結構よくあります。例えば私のね元を訪れる患者さんのね本当に多いのが、神経障害性疼痛と筋膜性疼痛が2つ合わさって1つの痛みをね作っていたりとか、いろんな要素が積み重なって患者さんの一つの症状を作っていることって決して少なくはありません。で一つ一つ原因が違うわけですから、アプローチも違う、ね、はずなんですよ。それは個人一人の患者さんが高血圧と糖尿病2つね患うはずがないかっていうと、そんなわけないですよね。でそれぞれじゃあどっちかを治療すればいいかって、いやそうじゃなくて、原因が別だし症状も違うんだからそれぞれに治療しなきゃいけないですよねっていうのと一緒に、筋膜性疼痛、それから末梢性の神経障害性疼痛とか、そういったものはそれぞれ別のものとしてちゃんとアプローチをしてあげるべきになります。こういった考え方をしっかりとできるかどうかというのが専門医にね求められるところだとも思います。When you
see a patient in an orofacial pain clinic, then not when a patient is complaining of pain, it doesn't mean all the pain is coming from one cause. And in a lot of cases I see, for example, sometimes a trigeminal neuropathy, so nerve dysfunction, is causing one pain, but also myofascial pain, muscle pain is happening at the same time. So they are combined and creating one symptom of the patient. But that's totally acceptable because many things can happen at once and cause one condition. Let's say there's one patient and has a hypertension, the blood pressure is high, and also has diabetes. Then, treating this type of patient, you are not going to select just one disease and focus on one condition, but you will try to approach both conditions, both hypertension and diabetes, for a patient to improve. And this because the cause is different and the management strategy is different. So this can also apply to the pain in the orofacial region. The cause of the muscle pain is different from the neuropathic pain, which is a nerve dysfunction. So they should be treated differently, managed differently. The thought process like this is very essential for a specialist to work with. Okay, so I was going to make this live stream very short, but again, when I try to record everything in both English and Japanese, then it tends to kind of extend a bit. So today I am going to wrap up. I will probably trim some sections from this video and maybe post it on YouTube or something for a patient education or colleague education purposes. But there's one more thing I'd like to mention here is the Spark Medical Orofacial Pain and Oral Medicine rounds. Now, we are starting a study group called OFPOM rounds, and what we're going to do is we are going to extensively talk about cases related to orofacial pain and oral medicine. I am going to ask, orofacial pain oral medicine specialists to present cases, and other specialists attending the session will ask questions, and that way we all will benefit. The presenter will get an opportunity to brush up their knowledge and also to renew the current evidence. So that is going to be helpful for the presenter and also for the participants, attendees, will be able to learn from the presentation and the answer you receive from the specialist. This is going to be very, very helpful clinically as well as academically. So what I want to do here is, spread the knowledge and the technique to manage these conditions, orofacial pain and oral medicine related disorders, because it is now a recognized specialty in the US, but it still is not in many of the Asian countries. So by kind of spreading this knowledge, making this more popular, I'm hoping that one day it will also become a recognized specialty in Japan and different Asian countries too. さあこれは、今日ね日本語と英語両方でね動画撮るといつも長くなっちゃうんでね困ってるんですけれども、これスパークメディカルのOFPOMラウンズといって、これ OFPOM っていうのは口腔顔面痛口腔内科の略にしてるんですが、これのラウンドというものが始まります。今週のね日本だと日曜日の朝になるんですが、もしねこれ無料なんで登録がお済みでない方はぜひぜひ登録してください。これ何をするかというと、これは紹介説明用のウェビナーなんですが、ラウンドでは何をするかというと、専門医がケースのプレゼンテーション、すごくブリーフ簡単なプレゼンテーションなんですが、それをしてで参加している他の専門医たちが質問をすると。
そのディスカッションの様子を記録して、それを参加者の方にはご覧いただくということになるんですが、これはね、もうプレゼンをする専門医側からすると、やはりケースに関していろんな意見を取り入れることができたり、それから最新の自分の知識をアップデートする、最新のエビデンスをちゃんとアップデートするっていう癖をつけることができるのがとても良い点ですし、もちろん参加者というのは口腔顔面痛口腔内科の症例を通してどういう疾患なのか、そしてどういうふうにマネジメントをされるべきなのかというのを学んでいただくことができるようになると思います。これね、本当に口腔顔面痛口腔内科ってアメリカでは認識されている、認定されている専門分野になりましたが、日本を含むアジア諸国ではまだまだです。認知度が低いというのも大きな要因となっていると思いますので、このグループを通じて口腔顔面痛口腔内科という分野、どんなものだよ、こういうのがあるんだよという情報を発信することで認識度を高め、いずれはこの口腔顔面痛口腔内科両方とも日本でも認定される専門分野になってくれたらいいなという願いも込められています。と以上が本日のライブ配信になります。まだこれ登録してない方は無料ですので、今週日曜日9月の12日日曜日の日本は朝9時から10時無料ウェビナーになりますので、ぜひぜひご参加ください。Well, this Spark Medical OFPOM OFPOM rounds is going to be on September 11th if you live in the US. Saturday night if you live in the east and west coast of the US. But if you live in other parts of the world, I'm sorry, but please, calculate and find out the time by yourself. This webinar is free and it is a session to describe what orofacial pain oral medicine rounds is going to be. But if you are interested, please register and join the webinar. For those who has registered already but have not received the access information, the Zoom room and password yet, then that means either you are not properly registered or the email I sent out could be put in a spam box. So please try to contact me via Facebook or email if you haven't received the registration information yet. これもうね、すでに参加登録してくださった方には Zoom の ID とパスワードをお送りしているんですが、あれ登録したはずなのにな、まだ送ってきてないなという方は、もしかしたらうまく登録が完了していないか、あるいは私が送ったメールがスパムメールに入ったりとかしている可能性があります。もしもちょっと届いてないな、そういった方がいらっしゃいましたら Facebook 経由あるいはメール経由でお知らせいただければと思います。さあ、それでは本日のライブ配信は以上とさせていただきたいと思います。皆様、この夜遅い時間にご覧いただいた方々、どうもありがとうございます。またこのライブのウェビナーでお会いできることを楽しみにしています。Well, thank you very much, and this is going to be it for the live streaming. Thank you for joining whatever time it is over there, but I hope to see you soon again at the live webinar here. All right, so that'll be it. Thank you very much for watching. Bye-bye.